Zisankho za pa 16 September 2025 chaka chino zivuta kwambiri. Kuvuta kumeneko amene angavutitse sikuti ndi nzika za Malawi. Ayi. Kuvuta kumeneko amene apangitse nda MCP. Kuyankhula mosaopa. MCP ndi amene apangitse kuti zisankho zimenezi zivute kuti anthu zotsatira zake azazikane kapena kuti adzafune kuti tivoteso kachikena. Pachifukwa chimenechi wina nkumadapo kuti komano zimenezi zizachitika chifukwa chani. Nanga oyankhula akuyankhula chifukwa chani. One, sikuti ndikunena ndineya koma oyamba kunena oyamba upanga predict nda Chimwendo Banda. Achimwendo Atichiti Chimwendo Banda anayankhula kale kuti akuluakulu tikudziwa kale kuti anthu akonzekera kusavomera zotsatira za zisankho. Chabwino tisanapite kumeneko tipitabe komano tikambe za lero President opuma Abakiri Muluzi ayankhula mawu timvetsere kuti ayankhula kuti chani. The people have been complaining about the Electoral Commission to say that, the Commission is not allowing people to, political parties as stakeholders to go and audit the Commission. It's something which I don't understand because it's talking about transparency. If you want to be transparent, be transparent. The issue of auditing was there in 2019. It happened. And I think people should be allowed to go and audit whatever, because the elections are about politics in the country. Chabwino, iwo mawamva. Kuyankhula kwawo akuyankhula kuti papezeke mwayi, papezeke ufulu chifukwa dziko la Malawi ndi la democracy. Papezeke ufulu olola anthu ena apadera, ma auditors, ma investigators kuti apite kumene kuja akayang'ane bwinobwino akalondoloze kuti kodi zimene zalembedwa mu systems ndi zoona mulibe chinyengo china chilichonse chifukwa pali zokayikitsa zambiri zimene zilipo zimene timakhala tikukangana mbuyo. Ena anapita mmusewu kukamba nkhani yokhuzana ndi mathematics kuti ife machina amene waseti kuafuna koma pempho limeneli silinamveke. One. Number two, anthu ma system kokavota, remember panali ma videos ambiri amene analipo amene anthu amati kupita ukavota muja, kupita ukadula chovota, kupita ukadula chovotera koma zili machini aonongeka. Panali zinthu zingapo zovuta makamaka mu kaundula umenewu wolembetsa wa mavoti. Choncho anthu anapita pansewu kamacha, anakumana ndi dzikwanje, anakumana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zidapangitsa kuti anthu aja mapempho aja asamveke komanso asakafike. Kumaphatikizaponso zimene zizi za kupanga audit kumeke. Ndi chifukwa zonse sizinamveke anthu anakhala chetebe, anthu sanapitirize. Koma trust me, believe me you, kwana kuti sikuti anthu aja angokhalabe chete akudikira kuti mavoti azachitika kaye. Mavoti akazangochitika pamenepo mpane anthu adzakhale busy kumayenda m'misewu nkumati zotsatirazo sikukhutitsidwa nazo. Chabwino, anthu akamazati zotsatira sikukhutitsidwa nazo. One, chifukwa kuti iwo zimene anapempha kuti zichotsedwe, zimene anapempha kuti sizikufunikirira sizinachotsedwe. Makomplain awo amene anali nawo sadachotsedwe, sadasolvedwe. Anapempha kuti Annabel Ntalemanja akuoneka zoti ndo MCP. Annabel Ntalemanja akuoneka kuti bambo ake nda John Temple ameneyu achotsedwe komano sizinathekebe anakhalabe. Anyway,
maona ngati kuti mu zinthu zimenezizi zimene amadandaula anthuzi sizinasolvedwezi kapena kulongosoledwazi zinakhala kuti zasolvedwa bwinobwino nthawi imeneyoyo ndekuti anthu azasowa chonamizira. That means kaya zotsatirazi zakhala chonchi. Understand kwambiri kuti zote MCP mwina itha kuwina. Trust me. MCP mwina itha kuwina. Kuwina kuja kuti kuwina kuja. Mwina. Possibility amene ilipo. MCP so nkuthekaso singawine. Koma zotsatira zimene zachitike zikhala zotere. MCP chipani cha MCP iweyo ufune kaya usafune olengeza mundivesana olengeza azanena kuti achakwera awinaso eniyo mufune musafune olengeza sinatawe azawina koma ndana kuti olengeza azanena kuti achakwera awinaso. Ndeno akazayankhula zimene zonso nkutheka kuwinako kudzakhala kobera 1 kutheka kuwinako kudzakhala kwa chilungamo koma doesn't matter zonse zilibe ntchito. Koma akazamulengeza kuti awina anthu sadzalola. Why anthu sadzalola? Chifukwa choti iwo aja anakayikira kale mu system imene muli nayo, mu system imene ilipo anakayikira kale. Ndiyeni chifukwa anakayikira inu simunasolve mavuto aja. Anthu adzakhalabe kuti akumacha. Chisokonezo chiti. Ndiyeno ngatidi MCP muli chilungamo chimene mmene kuchita ndikungochotsa zimene anthu akudandaulazo kuti asowe chonamizira. Ngati mukuzikhulupirira nokha, ngati mukudalira kuti ifeyo mwachilungamo tidutsa. Mukuyenera kuchotsa zimene akudandaula anthuzo. Okay, anapewa ntani manja, okay chabwino. Mukudandaula zanu anapewa ntani manja, okay chabwino. Muli mosema. Iwe suntha tiyike uyu. Choncho pang'ono mpaka na ukafika zonse zimene akunenazo. Ife sitifuna mathematics, tifuna manyo, mathematics kuchotsa, kuiza manyo. Right? Zonsezi tikungopangira kuona kuti pasizakhale kuvota soka chikena ndi ndrama zimene zimalowa pamene pacha ndi misonkho ya Malawi. Ndi misonkho yathu ya Malawi imene imene timalipira pamene pacha. Ndiyeno yachikulu chona kuti popewa zonsezo pakufunika kuti tionetsetse kuti tisanafike kumene koko zonse zipangidwe sorted out. Ngati sizingapangidwe sorted out, that means padzakhala ndithu chibwirikiti ndithu. Koma chibwirikiti imechi nchopeweka before zimene zonse. Ndanena kale kunena kuti ndibwerezenso apa. MCP itha kuwina muchilungamo komanso MCP itha kuwina pobera. Mandisesa? Koma zonsezi zikazangolengezedwa kuti MCP yawina, anthu sadzapuma, anthu adzamacha, anthu adzapanga zopangazo. Azafananso kuti pazivotedweso namba 2. Ndiyeno popewa zinthu zimene zonso kungoenda mwachilungamo. Pamufunika mavuto ngati amene wasolvedwe, maoditi apatseni mpata amene anena abakiri muluzi kuti apatseni mpata apite akakonze akayang'aneko kuti kumene kuti chani. Zikatero basi zatha. Is that hard? Zimene zovuta kwambiri? No, it's easy kwa munthu amene akukhulupirira, kwa munthu amene ndi confidence kuti ineyo I'm going to win. Achitishiri Chimwendo Banda izizi akudziwa. Chifukwa choti mu parliament anayankhulako kunena kuti tikudziwa kale kuti anthu ambiri akonzekera kusavomera zotsatira za zisankho. Iwo ndithu anayankhula ndithu mu parliament. That means zimene kuyankhula inezi sikuti ndizamoto yayi, koma it's a reality, ndi zimene zili pa ground. Ngati Rachel Chimwendo Banda akuyankhula yekha kuti tikudziwa kuti ena sadzavomera, ndeno ngati mukudziwa bwanji osakonzeratu mavuto aja before that time. Tamvera na Rachel Chimwendo Banda. And I'm aware that even before elections, Madam Speaker,
Even before a campaign calendar is announced, some people are saying, "Sididzavomera zotsatira za masankho." I'm aware they have already considered defeat, and I'm aware, madam. But democracy is there. Malawi Congress Party for 26 years were able to allow our colleagues to go on and go on because they were announced that they were winners. We respected democracy. Malawi, Camera.